Tell
Samoai o maia se o tātou tāpua i atu le atua. Wala langa foi, o ai lava i le atua lo lātou walanga, o nao la lātou ngā luenga. O whāwhawhunga foi le atua i lo lātou whioi, ma ua sila fia i lātou i le atua. Se o tātou te talo mo le anganga paia, tātou ifo ma te talo i le atua. Le tua silisili e selo mātou te mai whawawau. O lau fio lava o le tua o le alofa ma le alofa e muti vale o malapa. Lo lava alofa ua whalia le nei tai au fou. Na walfa i mai whaunga leilo atunu. Mātou whaafitai le tua i lau taitainga. Lau puipuinga i o mātou wola. O mātou au lia mai le nei asfou le ola ma le manuia. Mātou iai le nei waenga o le tai au. Mātou si atu le viinga le whamanu ma le whanetanga i lau fio. Mātou talo le ali e. A fio mai alo nganga paia. Nā te tautua lua ina lo mātou whatawa. Ne ia mātou whaia le nei sauninga i le moni ma le awa te tauai. Ma iu atua i mea uma i le whasilisili lo lava viinga i whawawau. A mātou te talo. E la atu i Isu ke riso lo mātou ali ma le whaola. Amen. O le whaitawina o awhionga paia o tātou atua. Tusi filifilia mo le ne yasu. Tusa ima le whasinonga le tusi whaitawasu. O mau mai lea i le whenga tuai. Tusi ai soto lo na mataupu e lua. A mata le whaitaunga me le whaiupe lua sifuru ma le tolu. Whaangate le whaiupe lua sifuru ma lima. O le au whaitawina. E sotolo na mataupu e lua sifuru ma le tolu i le lua sifuru ma lima fua iupo le au whaitawina. Whaafunga mai e awhionga pai alo tātou atua. Wa mawai atu i aso e tele, o na oti lea o le tupu o i kupito. A ua mapu i ti ngā le whanaunga i Saraelu, o na o le ngā luenga. Wala langa foi, wa oa i lava i le atua lo lātou walanga, o na o la lātou ngā luenga. Ua whaafafonga foi le atua i lo lātou whioi, o manatua foi le atua lana whengainga, lana whaia ma aperamu, mai saako, a toa mai Iakopo. O sila mai foi le atua i le whanaunga i Saraelu, a ua sila fia i lātou le atua. Whamanuia mai le atua e le whaitawina o nā whionga paia, tu mautu pēa ia te ia lo na lava viinga, nei se ia o le whawavau lava. Amen. O le launga le sua whamamalu le atua le tamā, le alo, ma le anganga paia. Amen. O mau le matua o le launga ma le tusi sa tātou whaitawina mai le whengenga tuai. Tusi ai soto lo na mataupu e lua. Ai wau filifilia nei vaenga mai le fuaiupe lua sifuru ma le tolu, lua sifuru ma le wha ma le lua sifuru ma le lima. Whaafafonga o te toi whaitawina. Wala langa foi, wa oa i lava i le atua lo lātou walanga, o nao la lātou ngā luenga. Ua whaafafonga foi le atua i lo lātou whioi, ma ua sila fia i lātou e le atua. Manatu au tua le ne yaso e tusai ma le whasinonga le tusi whaitawaso e whapea, o le atua whaafafonga. O le atua whaafafonga. Ai whai maile manatu au tua le ne vaiaso. Whaataina o le atua le tuspaia. Whaataina o le atua le tuspaia. O le tuspaia la vaia ma ia ke nese e tau ia whalinga. O lo tau toa i mōli mau esi esi. E winga i le atua. E telefoi tua inga ata o lo whaataina mai le tuspaia. E winga lava i le atua. E ui o le tātua atua. O se atua i leo vai e mata. Ai o ata ia. O nā tura ia o le atua,
ua tātou tali tonu ma whātua tua ia. O le tasi la leo nā tura o le atua, lea ua whama mawhaina le nei aso, e peo nā o mai le manatu au tu, o le atua whāwhawhonga. E tele mea mawhai na whāwhawhonga i le atua, mai ona tangata. Pe tai o manatu le whailaunga, e tolu mea te tele ia, e whāwhawhonga i le atua i ana whanau. Mua, o le taulanga whawhitai. O le viinga lea ma le whamanu, e sulaina ai le alofa tu noa o le atua. O le alofa le whatua o ia lea o le atua mo le tangata. O lana foa, lana taitainga, ma lona mana lawe ai le ona. Lona lua o le ifonga na whanau. O le whamaulalonga lea iluma o le atua, ina ua sise le whamumua le tangata. Ina ua tō sina i tuina naunga le ni lalolangi. Al vaenga muni. O le tātou whāno no manu le ilu mo le atua i ona manuia. Ai mai se ailo na mana lawe ai le ola. Ni o tātou whitai ai ma whawhita auli. Ua whisoua ina i le ola. Leo o tātou iai le nei vai tau whainga tā o le olanga. E peo na tātou moli mawina. Wa le ngata isi o tātou atunu nei. Au le lalolangi atua. Wa tātou whalongo ina foi leo. O le alanga o le fiaola ma le puapua ngatia. O le leo le tangata o le eisi whamui moi. O le mewa mautinoa. E le mawhai e se poto o le tangata. O le malosi o le tangata. E na te te ina tua i whawhita uli. Pa mea tutupu le nei o langa. Ai tasi lava le ala. Ma whai na whasa o ina li tangata ua nao le atua. O ia o le pule au au, ma le whapu ngai o le ola. E fōlinga whapena se ata o loa o mai ma le tusi. Ai soto pēna tātou whaitawina. Ua whafufonga le atua. I le ala langa o lona nu o Israelu. Mai le lātou na whupolonga ai e kupito. Wala langa le nu o Israelu o nao lala tu ngā luenga. Ai mai se ile o ngaonga o mea na tutupu, o mea na o iai le tangata Israelu. Whate tainga i peo le whasi o tia o tamatane, a whawhine Israelu pe a whananau mai. Au mea, nā mata na tutupu ne mea ina o tūlai mai le tupu, o ai kupito nate le iloa Iosefa, e peo na whamauina i le mataupu mua. E tele tau sanga na nofo mai e tangata Israelu i ai kupito talu mai le taimi o a vea Iosefa le atalio i Jakob. E whai mako vanasili o ai kupito. E ui le tele ni whamau maunga po le ale umi na nofo i tangata Israelu. Pei tai ua tasi le tali tonunga lau tele. Pe ama le whase lau tau sanga. Alona winga o si taimi e lewa, si taimi e umi. Ai o le mafuanga lea ua iei le masalosalo o le tupu ai kupito. I le tutupu pea ma whātua te leina o tangata Israelu te tonu ai kupito. Ina nei whāsanga tau mai, pe asi i tau o mai lo lātou fi. O le ala lea na whāti ngā ina i lātou i a venga mamafu. Sa na whupolonga tangata Israelu i tau sanga si tele. Walangona foi le vai ma le mawhatia. Ua peo le tangata na o le ola ai wale ai se whamui moi. O langona ia o le puapua ngā tia pea whai ua whitai ai ma whawhita au li o le neolanga. Ua telefoi ana fisilingi ia po whea o iai le atua. Peise a iu atu la fua ai le atua lana whanau. Ale vai ngala valea o le tangata. E musu pea whai e maua i puapua ngā ma mawhatianga. Ai mana oi na ia ola fifi le moi. Alfina ngalo le atua mo le tangata. Ina ia ola whātasi malui tau le ni olanga. A wao le awala le ai natita na toi whāwhoi atu le tangata ilo nā atua. A wao noa ma mea tutupu le ni olanga. E le mawhaifo le tangata o na ia tu maupea ilo nā atua. Pe mai le tala ina umawai atu le no whainga le tupu ai kupito. O le na whapolonga ina Israelu ma whasi o tia tamatane.
wala tu mapu jinga leo nga leo tan la tu no fopolonga ia ku pitu e la usu le tinga ai mo e fita le na la tu wala langa ile tu a mo se la vea e pe yo fo yo pu fa nei ma tua wala langa fo i wa o ai lava le tu a lo la tu langa ona o la tu ngalwe o le langa o le lotu wala ngona le fa tau vai lu mo le tua o le langa o se fia mau se mapusanga ai fai mai o fa fonga le tua le la tu feoi mau si la fia i la tu le tua o le ngata i le fa fonga ai o si la fia fo i le tua ona tamata e mai le fia o mo tatu o le tua o lo fa tali mai mo tatu o le van si la fia le tua tatu a mo ma at tuini o le tatu watu na luma ma le fa tau va ina ia lave ina i tatu ma le malo si le nei la lolangi yang sa o lo fa fonga le tua i le loto le tangata o ye si la fia lo tangata atu o le ala lea e mo mia in tatu la ngona ina le loto maulalo ma le fa tua i lu mo le tua e ma o i tatu le ola ai mai si le tali to mafatia samuai le nei tai au fo ele to po se lilo le nei vai tau ma ona faingata tele ma no ai mau fa fi tau li wa tupu mai wa fa ina i le ola ai mai si le lalolangi ma mea tupu o le swinga o le tau o fita wa inga i vau ma lo o le pau mo walalo le tamau ainga ai ale ni fa mayoti wa fia u mai le lalolangi au mai maua ile soifua o tangata e la ngona le atu vale ma le mautono i le loto ma le mafufa au fa mana tu mai le feau le tale le nei tai au ia tatu mana tu pe le tu ai so se tu langa o le langa awa o lo fa fonga le tua o ye si la fia fo tatu loto ma o tatu tangata ia tatu watu na luma le nganga o le loto maulalo ma le fata wa ia tatu fa no manu awasa mo malana fainga malanga le nei tausanga ina ia sao ma uli fo nga uma fa mo nga uma au ale lumanai manuia o Yesu Keriso le fata tenga sili moi tatou tangata fatu tua o lona soifua to na ia fa moi lona tama lona maliu malona to tu manu malo malioti malitunga mau o tatou mawai le fa o le tanga e ala le ola e fa ba o le tali le o le tua na o ia fa fonga ile ala langa ona tangata le no fupulonga ai le malusi o le nei la lolangi yang sala tuma o te ya te ia le viinga le fa manu ma le fa ne tanga nei se ia o le fa vau lava amen tatou pe pese atu i le atua i le pese se lau i vasfulu le pese tatou te pese atu ai
tātou tālu sanga, o le talo whawhitai, whātua senga, moli moli atu tātou mana o ilu mole atua, ma le talo whamanuia. Tātou wifo ma te talo i le atua. Le atua tolu tasi pa iai, le tamā, le alo ma le anganga pa ia. E sili sili se lava la ufio, o le atua mai le vavau e o lava i le whavavau. O le puna o le ola, ma le malosi, ma le whapungai o mele le iuma ma whamunuianga o lo mātou ola. Vivi whai ai o mātou loto le nei tai au, o na o lo walofa ma lo anga lei si o mātou ola vai vai. O mātou ala whai mai ai i le manuia, o maua foi le malosi fou, e whau au inai o mātou tiute, e au au nai mo la ufio. A mātou to te pam mafu whau le mātou whai ngā malanga le ni tausanga le li ie. O na ofu lava lea o mātou loto. I lau taita inga ma lau pui pui ngai o mātou ola. Lea o mātou au lia mai ai le ne wā inga o le tausanga. E ui na mātou fulau i whai ngā ma pupua ngau le ni o langa. Pe tai o mātou mo le mawina lo mana la ve ai so mātou o tunu nei. E leo se a mio wa tonu ma ato atoa. O se whātua tua o tangata o tele. Pei tai o lo lava alofa tu no lea mo i mātua o whanau. Vi ia la u fio iau me alofa whaso mai. O tā leni ma ngā waa. O le potofou ma le iloa. O e whāta maua i ngai nai mātua. O le ngata iau me alofa i le tino ma le mafu whau. Au o whapea foi la le anganga. Whaafitai o na o lautu sipaia. E au au, whātonu, whāsino ai mui mātou o wala. Mātou te sāwawali ai, ia tusa ma lo whina ngalo mui mātou. Whāwitai li ngā luenga mana o lua nganga paia. O lea nganga ina ti whāmalu si au ma whālo tele ina i mātou. E o mātou tu maupea i la u fio i taimi langona i lo mātou vai vai. Whāsili sili i la mātou whāwitai. O na ole whaola tanga na e saunia mui mātou uma. E ala ilu soifua ato atoa Yesu Keriso. O lona maliu ma lona toi tu manu malo ma le oti ma le tunga mau. O mātou sau whangai lo malo e whawawau. Pe a whai o mātou salamo ma whātua tu antu i lau fio e whawawau. Tu mau i lau fio le vi inga, le whamanu ma le whanetanga. Nei se ia o le whawawau. Le atua mi o tōnue. O lau fio e tonu ma sao o whamasino ngau. E wina le ato atoa lo mātou ola tau mawhai atu i la ufio. Au loe alofa ina mai pēa i mātou le alofa i sili o na ato atoa. O lea i lava sa mātou a mi o watonu i luma o lau sila whanga pa ia. O na uanga wai o mātou loto i tuina naunga le lalulangi. Ua whalo tolo tolua ai la mātou a waunanga. Wawao ina fo i mātou i lo fina ngalo. Awa mātou a unga tata ma musuai whātino. O lea tangia lava yo mātou, so mātou whātua tua. Mamangalo mai lo mātou whātua tua nai o lau fio le tele o taimi. Ai nao na mana tua pe hawhitai ai ma whita. Alofa le ali ie. Avea ia le toto pa ia o lo walopele o Yesu Keriso. Na whamalingi ina i lunga o le sātaulu. Ia mama ngalo ai mātou uma. Awa o mai pēa lau fio. Ia mātou fuli tua mai le leanga. Malangona ina le loto salamo moni e au na ai la u fio i aso te toi o lo mātou ona. Le tua lo fai, la u fio e malia i o mātou manao i mea le le uma. Mātou te talo mo le lalulangi vevesi le nei vai tau. I le tele o whawhi tauli wa tutupu mai, wa whaina i le o lau tangata. O afianga o le suinga o le tau, fese se ainga i vao malo, i le tau sailinga o le pule ma le tamawa inga. Ua ala i o na whaina le ola o tangata lau tele. Ai mai se aile nei wha mai oti ua afia umai le lalulangi. O tele fui a ola o mai mau. Mātou te talo i la ufio, se ia lofa. Pui le ola o tangata. Lo mana la veai, ma ua ao wha malolo, ia whaola ina aile lalulangi yang sala. Mātou te talo msio mātou atu nu o Samoa. Alofa ma whamanuia i o na taitai wha le malo,
chai fa le kalesia o pule nga li ma fai pule nu ma fioanga fa pea ona tanga chalau chile ia fa mo moe ma fa lango la u fio e manu ia i fofuanga uma ma tu chalo mo ila cho fe ngai fa no noanga na wo motusia ma futanga ma e pele ia fa mai se ma fa ma fa na i loto fa wo ma tu chalo le li e o ila cho mau i ngasi o le tino jonua inga tai tasi fa pea mau tanga ngasi ia fa fuisia le malo sine pamnuia il tapu inga tamama tina ma tutua ia mau pea lo la tu fia e awa una tua i la u fio ia su toi o le ola anga le leila u fio yo tangata le alo tua i tiu te manga luenga fa na foi tulanga wa onga o le ne yasu ma tu talo ia pui ma la vea yo tangata ia iu ma le manuia le ne yasu i lo fatisi mai wa ma tu talo ia la tu Yesu Keriso lo ma tu wali ma le faula au le manuia ma le file mu la o fio le tu le tama le lo fasilisi Yesu Keriso lo ma tu wali ma le faula ile ma le mafutanga fai pea ma la o fio nganga paia tu mau mai le yo ma tu lunga malunga o lau whanau mo le fuafuanga nei se le o le whawau lava. Amen.